il dan ha brecciato il muro si è mandato a terra, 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 sta plantando qua, sta plantando qua il bingo, arrivo, arrivo tranquillo si è mandato a terra, si è mandato a Twitch, mi sforzo Twitch eccolo ti sta mirando, ti sta mirando e vedi la bomba bravo, bravo, zitto, franci del merda, zitti tu va dai, giù c'è me sto cazzo, va uno v4 e in ogni caso la quarta killer è mia sul Twitch è una pesa? vabbè guarda questa uno lucernaglio, uno lucernaglio mi fa il basmiro, mamma mia, mamma mia, voglio fare il video fatto doc? no, fatto caidos dio, sax, che cazzo sta a fa' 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 cazzo sta a caos nooo, ci ho messo davanti montano silenzio silenzio bravo quadruple bravo consensiatore c'è montagne qua oh mio zio che chile ho fatto a termine anche twitch ok Ok grazie Da dove scale chiama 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 In fondo supporta dove Sono morto GG Che mi spara Inculate mi dicono Inculate Inculate anche da sax One tap Prego esce Christoddio Non tolta non tolta Oh Dio Da shot Oh Dio Raga vi ho detto che io porto sempre via uno Difficile che abbiano sconchi Faccio vedere io come si fa il biappi adesso Oddio Oh cazzo aperto qua Oh cazzo aperto E' niente la gente è scema C'ho cazzo da fare ragazzi Cazzo devo fare E' niente la gente è scema E' niente la bomba Si cazzo Si cazzo 12 kill porca troia E' meno ci ucce Aspetta aspetta di back in No Deve dire che è il biappi Quanto? Vai Esperimento Rob No C'è pure laser C'è laser dentro Dove? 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 L'ho preso eh Ah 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 Sesta di cazzo Mi volevo sponchere Invece dovete guantarti in testa Non è da un'altra? Sì sì Io non ti ho buttato giù Stavo facendo sponchere Lo sledge fuori Dici Io l'ho fatto sledge comunque Qua ho fatto però adesso non state per favore Ho finito le ferite L'ho finito L'ho finito Sto tornando Back fatto Fa la planta L'ho finito la da te Lenzio Planta Mamma mia Non era là Ma che cazzo ne so Ho visto il pingue là Ho detto il C4 là Io Cristo Dio Che cazzo ne so Ma era anche Le mani gelate Poi ci vinta Ho fatto giocare Penso che sì Non è niente No è niente Tornando No è niente Che cazzo ne so